Ib hnub tshiab rau tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus ntxiv na. Hnub no ces kuv tus niam tsev rov qab tuaj tsuav cov qos uas peb thauj thauj ntawd lawm na yom. Hnub no tsis khoom los tsuav ces thauj muab tso ib pawg no xwb ces peb los muab tsuav na, muab lub cav me me aiv li no tsuav xwb. Lawv tes tsuav tsawg hnub thiab tag, ib hnub no los xyov puas tau tag thiab. Thauj thauj tes thauj tau ib hnub ntau ces tau qhov no xwb na. Tau ib pawg li no thiab. Saib teb chaws ntawm peb no ces cov qos no tsis ntug ces me me kawg xwb. Tau ib pawg li no na tsoom phooj ywg sawv daws. Kho kho cav kuv tus niam tsev tab tom laub roj. Tso lub thoob qaij qaij mas. Tso ko kuaj. Tab tom laub roj rau lub cav me ntawd. Ces wb yuav tsuav qos na, tshav kub kub kawg, yog tias hnub khawb tag los yog xyeej tsuav ces ob hnub no twb qhuav lawm. Cov qhuav qhuav ua ntej tas mas yog kuv niam lawv cov ces twb zoo li kaj ntug kis twb zoo yaws lawm na. Hnub no ces wb mam tuaj tsuav li. Lub cav no ces rau qhov tias lawv ua tsis tau txhij ces lawv maj maj ces ua tau no xwb, tshuav lub tsis tau, lub num ntawd tsis tau laib ces kuv cia yuav los xwb na. Lawv hais li ntawd tso dag nej os, hnub ntawd txoj hlua tu thiab nws piam lawm ces tus lawm xaus lov lawm ces kuv muab lauj pov tseg lawm. Tau tag no xwb na, sab sab plaws li. Ob leeg xwb mas khuv khuav rau pem rau nrad xwb mas sab tiag tiag mob duav tiag tag. Cov phiab no cug xwb mas sab tshaj li. Tag qhov me ntawm no xwb na. Qhov me no tes tau ob daim tom no lawm. Tshuav cov tom no thiab mas tseem yuav tau tsib daim rau daim thiab, yuav cas zaum tag thiab. Hnub no mas sab xwb xwb li. Phooj ywg, sab sab plaws na, tsuav ces tsuav tau tsib tag, sab sab plaws. Tshuav qhov no ces muab tshais coj los mus tsuav rau pem toj no. Muab tshais los tsuav rau pem toj no na. Lub neej khwv nyiaj mas tsis yooj yim kiag li. Tsuav ob daim no, ob daim no thiab, ob daim no puag nrad thiab daim no kuv tab tom sawv no. Rau ntawd puag tod, rau ntawd puag tod, nrog rau ob daim pem toj pem na. Ob daim ub pem no tag lawm ces kuj tag lawm thiab, tshuav ib qho me no xwb ces kuj tsuav li ob daim tom no xwb kuj yuav puv lawm na yom. Caum kuv na, muaj lub neej khwv mas khwv tiag tiag li na. Tsis khwv mas kuj tsis tau noj yom, tab sis khwv luaj no los kuj tsis tau nyiaj siv kiag thiab. Yus khwv ces khwv tsheej hli tsheej xyoo los yus khwv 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 ho nyiaj ces siv ib pliag ntshis xwb ces tag tsheej lab tsheej pua li lawm xwb. Cas yus lub neej no yuav khwv ua luaj li yom. Cov muab kauv kauv cov tag no ces yog kuv txiv thiab kuv niam nkawd cov. Ho tshuav peb tog yav los plaub yav uas tag ziab ziab sab tid thiab ntawm lub pob tw tsheb ntawd tid rau sab tid ces kuv tus kwv thiab niam ntxawm nkawd no yom. Ho txiv tag sab tom sab plag sab tom no los rau tom no ces kuj yog kuv thiab kuv niam tsev peb li ces peb kuj coj los mus ziab ntawm no na. Ziab pawg lug li no tab sis thaum do mas qhov muag tawg paj paug xwb na. Qhov muag mas tsaus ntais tsaus nti li xwb. Thaij duab mas nyuaj tiag tiag. Kuv mam ua las voos neb saib kom neb txhob sab sab li. Leej nqa no, nqa zoo tuav khov, yuav plam yuav plam yog. Cov ko tseev li ko tes ib ntsis ces khaws tsuas hnab ko tso maiv xwb thiaj tsis tau khaws hauv av los mus. Li ko ces cia khaws tsuas hauv hnab ko rau maiv xwb os, txhob nchuav thiaj tsis tau khaws av. Tag kiag ces muab laij, no ces ntshe yuav tau laij li no, ua ib kab kab li no kom nws qhuav dej rau mam muab rheeb rov qab npog zoo rau. Ua zom tag kiag ces muab maiv pov kiag pem no ces muab hnab khwb li no rau xwb, lub maiv kub tshaj plaws li lawm. Zom tag kiag li no lawm, sab tiag tiag li tsoom phooj ywg. Hais lus tsis nto pa li na, hais lus mas hwb pob yuav tuag miv xwb. Zom tag ces tseem yuav tau muab do ib lwm li no thiab na. Tab tom muab laij no. Leej twg kuj hais tsis tau lus li os, taub hau xyom vias lawm xwb. Rau qhov tias khwv rau yus lub ncauj lub plab ces yeej tsis tau zoo li na. Qhov zom tag tias muab xuas taws laij ua ib kab kab li no tag, ces rov qab muab do li xwb yom. Sab tshaj plaws tsoom phooj ywg. Lub neej Hmoob nyob toj siab khwv noj, cov qos muab khawb mus nyoos mas sab sab rau thaum yus khawb xwb yom. Khawb tag muag tag ces kuj tsis sab lawm. Ua li no ces sab tshaj plaws na. Tsis paub tham li na, sab heev. No ces paub nyob do nyob do li lawm xwb. Txhua leej txhua tus, hnub no peb tuaj tsuav qos tag nrho lawm ces kuv los yees lub tsom li no rau peb sawv daws tau pom xwb na. Peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video tsheb na tsoom phooj ywg sawv daws. Yog leej twg los lawm es ho saib saib kawg li no los nej pom nej tsis tau caum tsis tau nias tswb dag kis tiv tam pub rau kuv los thov nej tuaj caum nias pub rau kuv thiab kuv mam tuaj caum nias txhawb rov qab rau nej ib yam na tsoom phooj ywg sawv daws.